Шупашкар депутачӗсемпе те республика Пуҫлӑхӗ халӑх хускатакан ыйтусем пирки калаҫрӗ. Ҫынсене ҫурт-йӗре тӗпрен юсасси канӑҫ памасть. Кун пирки митинг та ирттерчӗҫ. Информаци ҫуккипе тӗрлӗ сас-хура ҫуралать. Юсав ирттерекен регионти оператор шӑнкӑравсене хуравламанни, халӑха информаципе тивӗҫтерменни япӑх. Ку ҫитменлӗхсене пӗтермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисене тивӗҫлӗ ирттермелле. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑк ӑрӑва тӑван ҫӗре юратма вӗрентме, ветерансемпе тыл ӗҫченӗсене пысӑк хисеппе тивӗҫтерме чӗнсе каларӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хула бюджечӗ епле пурнӑҫланнине, кӑҫал мӗнле ӗҫсем ирттерме палӑртнине каласа пачӗ. Кашни ҫӗр лаптӑкӗпе тӗрӗс усӑ курмаллине тата предприятисен тухӑҫлӑ ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хула умӗнче предприятисем муниципаллӑ ҫурт-йӗре тара илнӗшӗн 40 миллион, ҫӗр лаптӑкӗсемшӗн 290 миллион парӑмра. Савва компани те хула бюджетне нумай тӑкак кӳнӗ. Ҫакӑн пек предприятисем татах пур. Кӑҫал хулара ача сачӗсем ҫӗклесе пӗтермеллине палӑртрӗ Леонид Черкесов. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина хула бюджетӗнче налук тӳлеменнипе ҫитменлӗхсем пуррине пӗлтерчӗ. Шупашкарта пӗчӗк ӗҫ укҫи илекенсем чылай иккен. Шалӑва конвертпа тӳлени те патшалӑха нумай тӑкак кӳрет. Халӑха ӗҫлесе илме май туса парасси – патшалӑх тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшмалла. Кризис тапхӑрӗнче налук сахалрах тӳлеме майсем туса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.